naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokerero y'abaibuli. Bihamana omwanchwa omuriria on Busy TV asinginchio wancha kova naintwe kirenga kikirero omwanchwa omuriria kegera Busy TV nero obwansu bwomugusi tasiniya kirenkuma kokorariria asomunwa omuya omwansu omanyagetinge tuline kirenga yogo semya gokomanya na gokogokia asichinjira chance omwanchwa omuriria bonaiga twagumiranire asumwe kunga obolema asi obogima obolema asobogima umwancho muri no muri ko kirenga kine biro nebiga bya rero tole nikirenga yo wasemi ko komanya na kogokia igoro yamangana mange ali arengete abantu baminto balia bale no bolema omwanchwa omuriria njuna botambira murali yo brother power jari ba force ngo batera nase muri manyelio no yo minto Lydia Mose ngo batebinga bono ebeke yange einde tusange kuika omwerio ngiko tanakoraga igo mwanchwane ngo chanaleta abageni babwate emigano yo gukuna emigano yo kogokia emigano yo gosemya naboigo emigano emyansu gose gotomanyanga ki obugimobo bukonyara koba bogonchorerie nyina na botonyora wetera social media page CP Facebook page ito Busy TV News digital na YouTube Busy TV News Twitter handle ito gose X ekorokunga @Busy TV News na website ito www.busytv.net namba isi miromna botabo mwancho murilia nere yerega bwase screen yao naboko tukwarira gwetera nchirende yonsi asechio einde tonyarwa tukumanya na gukora ebirengereri byao gose okuganikia utata utamenga okuganikwao no gochika gucha asetole kenyamuri wate wanga your demand is a command that has to be fulfilled bono koleta ndomugeni atumanyia marietaye nyuma yayo korigente kemogati aiga kirikia magokoro gukora kirima gukora ngete na bugoro kwa kwere tugende asengambo yeri tukeriga lia rero mugere ngakimbio yande kabisa tutebinga marieta abaminto abategereri andozi ase montegererete ojongo kwana sa marieta na enkoro kwanga ninche ropati bikundo nyangau korwaiga se korwa sensemo ekorokunga tapoti area ngoga taboti taboti yenga yira wono anki abonyo tobro gosega na kere aige korokunga kiabonyoru no ase kwoti ya kiabonyoru elia moko kumugambia kugamba korokunga beneja karibu sana Busy TV. Asante sana iga bono ano mochio kabisa ano mochio kabisa wow karibu sana ndate bono musende kabisa wale me kabisa oikaranse kabisa bono to akenga mboga to chikokorde kanga rwene chire mutwe nyole ngo mugusiyo kale nona America mugusiyo kale no ambuge tutumata ali bobasi ambuge tutumata ali sensi mugusiyo no ngo chinyamotente miali bugichora nano yo kale go chiali nyametanda nano yo kale go chiga ali sokurukanga kiragia nano yo kale go chiga ali bugichoncho atokenga onyalire kobaga we no che tibu yo kongorugura ali nyasike go chiali hoteli yabuga boso benga besemiri egwe enkarobati bono gukorande gentekemo na gukorankaniti kurwabo tuiche asengambo ili tukeriga lya. Asante sana mwanju embeo yane na bontu kutete na ande bole botamba abantu bamatenga no mole munde obole munimbu ate boisaine kabisa obunda nyale gotebya abantu boita mangana maya na ande mbatebinga ndakitomenye tensi karibu kirega mono kara kirigo ndatebya baligereria obukwere magukura tonchiti mwanju murigeria bona botambe na gukuru mungino nyariki iganje tegwa komonta abachukuru bayi bake yamagwe kwani umanya goteba iga mata abantu bande mbale obwato bucheuri kusobo chorobishi naho kora kandukire engiti embe mau yakanyanguka kandi rumwe engiti embe wewe mau yakanyanguka naukuru umanya gurwo so akumana nchirerega kama ukoriga asienchagua monta barangeire mumwagira obori
gose momogesi ciobori gose momosamuricie ibando gose momo imirimo nemenge yagakorire buna ebisangio engaki yabo gose muntu nyaruka chinde chiakoranga ringe totogende roche namo kibono chinyongo chino abari gochiroche yamanya gutuko yo munari gatia ase mwari kogesa andi negesangi mwari ero umanyire gutuka nere kimanyi nero kuira obogenki nero kugamba abandi bobe kirensa osumire nyarebe kirensa osumire nyantomeri ake bakamuja gukuminga ki ojo bono munako na gusuma abantu iga ndika tukubwatera rincha gweye igikaere ondogo chikumu kyo mutugoro ngakibonera ngo yagatonyara nonye macharenge ande niba go monye na gutigwera nili bolieri omonye ni chagua oyo nyagwetangare koyo nyamunu mutambu oyo tayari reno ari amache igasi yo gukora gute gukura kwagurira ngori onyu korero ngori tebugeti amache babantu maetero ngori nebweta amache kuna inche kerana asaba amache nerango yandia wa kwanyoramba kabande baire kebarua bagochweria nonye mbao chibao bachire gochweriga bakakabande bono mugaka bwatu musumeno ye agotera kabisa nabande imbale muino kwanyora omuntu nochira so monyene nabo omwanchwa komanya konyora omuntu twanyurira ngori andi omuntu ngorenga kinkware kora twaga tubansirende karia tachiri kware ko twaga tubansiga tosoere nyomba unanchirinde ngo chini nabogera go chiayi go tariko ngaga tubasi onde nwaro tete gwekora ukaya atubansi kwani tachiri matinga kwere chibesa ono ga kitari aye kwaburi kwa ono ga kya tulio monyene chagua ono tulio monyene chibaechi aye tulio monyene mirime yetu ari gukora amahenga yokurwira ukwira nilibo litarengeria aye tuchandigite naye bantu baito ibo tugumiete naye enjara gekoriete ukorigeria mono gometi papa ukagenera ngori amenyerete yichi bando etana korona ene sukari esegweta na ende nkubuli dora tubanzi nayo ko mutangani ina kubuli atubanzi mwana ndaje baje basa chibakonye bono sabera atubanzi ukona gwekora ukaya kuumiete omongino kuna gwekora ukaya amarugu asabukire ntikona arema nakuboreria tokira nkonyora nayo nyorere nkyo gwekorera ukaya naye gumieti mongino nyariki njekiti nkolemereria obo koro kwere Wetera Ndizi TV obwansubo mugusi omuroberio wabolema ase obugima Robert Yes. Biroli 90 Tianda tata. Mongina nyoko kurungwa mwikerera Nabona muikerete. Nange tobokwere. Tobokwere na bwange. Nani nkagirete ngonde wensi. Nange tobokwere. Okaye bwange tobokwere. Bakangeni bwange. Buyamono. Sansa. Wada ngoro Robert Nyangau. Ngoro Robert Bikundo. Nyangau. Robert Bikundo Nyangau. Etole buo esengencho ole marite. Yes. Nakio twachire mu bibeto ko ngobole maso bugima. Inde turasanga naye buno mugaka. Ole no bolema inde mbale bagukina bono andi baranyoro bolema barabake bale baikire myaka ya igato barabasai mbali bagocha konyora abana bali no bolema kera bali mu bordo tanga mbuli gochika ibo changa kiende yonse iko turai gato nekere ngo gosemia na komanyia mwanya getinde igoro yo bolema gochakira Robert Bikundo Nyangau ningo tangu mugano mwenye Robert ngaki kundi ko iboletwe na igwachiete skuru bas nande tigangire libageri aso kwani abami tonga tambara kwa bengi yaiga na manyire ngabami to moitabire sana oyo ngokwana na batebiri nkoro kuropa ati Bikundo Nyangau ni gondo moiborwa otapoti kiabonyoru wodi ase amatiero sabrokeseni ogana matieri yes ningendero na manyire me Anyamira County. Yes. Bono nche aso bwenge ni gona ibore tue
omwaka bwe eribweyemo kimi kianda 1952 yani 1982 ari no omwaka one inyeboire ngakina ngaika mwaka karibu mwaka 85 iga nganza kobangana chaka kobanga yani engechende na yani ngana kuwa mirense ibona kuwa gotebanga tari na igore tu no borema aigo kwibore tukole biya yes bono ngakana kina ngaika karibu mwaka 85 abu igo miaka 3 obwate gatoratebe gusene ngachaka bono kobanga inarwara bono kero narwara igaika katika bere ganaende omugako minda akora omugako minda akatunyura ono tanto ngombe buri ba ombara biga esko buri tuma mo minuto ato bino akibare korokwa omugako minda akorukunya ngau Jackson Nyangau no mungino minda akoruko Florence Nyaboke abuna bwa baigori bane toyenderere bono mwaikire warwaliro banyurire bono yaikire katika bere omugako minda akora akatunyura eteratunyura bono kabango omongino otwarire ke barwege konguga ekero omongino atwarite barwege kongu ikamotigarira bono musigo matekero muri babere oyo mururo bono gotoya musigo bono gotigara eso muntu oyo nabere igatigarira omongino minto bono ekero yatigarira omongino minto egento ngire nebire nga ekero twarwara tarinje bweka narwara otwarwara abana ba minto babiri kadi ambalenga muri tangane se family no yo kalengori igo twarenga abana batano lakini oyo maga tunyura oyo urenge na nere uringe nyaruka ya minto na tunyurite bono abana mwarwara babiri twarwara babiri aba babiri ekero twarwara omongi akatwara nga tware mechane mingi bono ekero twarwara tukakuwa masepi go emwarenge barongo gose nabana mwibwire kando lakini mukarware kando bono monene nkubwatia nero twarwara nere keita bono ekero twarwara ikanyarikana bono nakorire ki twabeire birema twensi igo turi birema babiri lakini oyo minta era nko esugumira ari nyimbo ngokorare gusukari era ngo sukari bono ikamanya kanyorekana ng'ancho oyo ngukuwa na Robert na kuwa mirense pi bono emisige yekachika bero omongire menene ikamubere menene lakini Nyasaye seng'encha atari mong'iti Nyasaye akamubwatisia ekera amubwatisia akamubung'aini n'ekisemi akamutebi bono omong'ina abana abo otakeire kubarinda eng'encho iriga omong'ina akaire ebirengererio ase omogaka amotigire tagaticha iga akareta emiti ebere yagachaka agiororo bono ekera agiagachayaka akabang'ana kuwa omogaka oye bono wano taranda abo Robert andake muna kuna wakina iga kwa tekire ngweke ugataka kumanyanga maybe ingeke kia bariete mwale kurwale njire mu number 2 kurweli buna kwa rwalite mukinore mukikimu otemete gokorwa egere korora gose no bwene bas bono ekero twarwara omong'ina natema sana otunjukana ni kinyagitari ase okumanyanga abana aba bane bono na kiyanyarikana bonsi babirira baikira babaiga babeng'enjenga muniji omong'ina na batwete tikinyagitari agatwete kinyagitari moisa agaikera ichibwa tunabanyagitari gatebe tibunga ando omong'ina abana aba okororanga notabaire tebakoreki banyore chanjo eliye korukunga immune it is immune vaccination ya polio wasiyande polio nere eliye ku abana bagoja banyore bono ekero omong'ina egoro bochorwo agateba nga bono linde lyonsi kiabere kiabeire omong'ina agatwiranika agenderere gotusugurikera na bagenderete gotusugurikera agatusugurikera ikamana goikera katika bere gabono turoche bunagenderete gotusugurikera paka nasimegete chai otorerire gocha abarendo bugimambo kong'ete lakini omong'ina agatema kwirwanirira sana
akatemba kwirwanirira akirwanirira omweli akaranga twabeire twaisanire turagende cukuru one kero yaikira yanyorekana nga twaisanire tokwende cukuru akaraige ndungu yane ritang'ani akamwira Nyaramba primary yenda bwata bono mwensi igo mura batobiri muri marita samochio yes so yabrata naro nere uri marita okurukweba nisinyana I think ngeliete yo na komochio uri kuri kwa samoya yes tandre bono go Nyaramba primary igaikira njoma ete bono na abeiro musigo kera bono kulise nje bono nsindi murume ni nyimba gutarira ni murume tera ngoso kali kurwa guchiaria bono omongina akatebi kintu nkorakora kiranda yo esukuru yo gusuka egere manye kucha kwake hesabu ngoko yuyu bono kai yo esukuru akagendera esukuru laikirange standard 3 mongina akake hesabu ndarore na kinanjao kora nago konya yao konya lakini nganonya toko na gukina korunsa eprata ya nene roro ikumbwatia ono korunsa ni mbwato bwogegete obwogegete mbwate lakini bo potali konyora monta akoreki abosugumenye njogete bono ngake hesabu ngateba nkuriye kebuyu yonkuriye kebuyu nkebutole togesibira engori ekero tubagesibira engori omumuro yo no minto kumbwati okoreki onkurura kuchesukuru ngoja kidogo that's very interesting mwanjo murigeria yanda takogochera gwetera Ndizi TV ubwansu mugusi turasenka yo mwaka Robert Bikundo ikira somugano oro mwansu ngabono obutereke buyo akire sukuru nyoro mwanjo murigeria Ndizi TV ne taseni yakire nkumasa ogose ni komanyira bakokia gukorariria asomo no ya omwansu omwanya getinge ekiagera eyo nero eganga ito mwanjo murigeria inyora ngogotongera gwetera social media pages chance Facebook page ito Ndizi TV News Digital YouTube page Ndizi TV News nabo gwetu handle ito se X babustan naba muraba itabasa egali bakoyiruka X ekrukunga @Ndizi TV News nabo website ito www.ndizitv.net nabo simba botambe no ere igoroga Robert wato mugano very interesting yes ono wasibireke buyo wano nasibireke buyo kirito akarundeire ntulito gochiesera ayina kiyo bwerezgo wano nakinta getekengire sukuru egere nyore ko seni nyore tata nintaboria nintabori none manye ngakiye meka rekodi yes tandera wano nkasibireke buyo eto nkariye ke buyuga nkakire ke buyo na kirete nyomba omwana oyo minto bono nere nagatebiri botoro kibono omuvuro omwana nataka kubona nakyo kuri kike buyo toro kibono kumuvuro omwana kuleso anata negasa atebi omwana oyo mintege tokora ekebuyo ebibuyo mama agoreta nyomba ndetereke muguji kutaka kendetera ngomuyo makokaro nambuyale amakokombuyale bono gotende bono egento nakwamire bono namagoro no kuimoka ngeke buyo ekyo ngano muyo kabwato muyo ngakenyenya gweta iga muna kire yo muno roche kerikere iga kebutora iga gweta iga kasi kiabere kasi wewe ngori iga sibwe ngori bono kakia sibwe ngori omongina nachi gocha nachi ache ngale kuja ya tirwe amanye konyoreke buyo egekoreteki ekerenusu bono kereke buyo ekiabenusu nakiri anyarekana nando batyo kebutora mongina oberira wewe mongina ngo cha mwara gwakarekera me iboko ento na motebetie nyumo mongina otara chaka konchuata ingwete nsome ngocha konchuata ne ngocha konchuata le ibono mutindi okaba no mutindi okabeire nekeraro mutindi bono manyete nabe konyarekana omwatanya orenga uroche ngende to kubasukurikera nande ngocha na mulimo gwata gwate mesigo kurumaga na atwari mesigo nincheri giretie bono nande kwamanye naretira kantu agakeka gakokonya nande wasalirie bono ayoroche gango gendera tori okay kote wana nyubete nsome bono kamote byo mungina nyubete nsome tubwati na muno gokorati
okungikia esukuru igo narosie egento eke ngekore ki kenyire esukuru okubu nando okuraira goseka omanyite bono omanyite oigure egento ekegetea atarengereretie egento aigura nekegeni ng'aki bono ng'aki egento eke okoire esukuru engine gwakebekera gwakiagirie engori bono rinde gotekire engori ekiagere tayari okay mwakorire testing okobori ne engine gwakebekera gegokoire esukuru egento namotegetie omong'ina enchera nake esabu omwana oyo ominto nkomoroka toreria tari igoro kukamondi omwana oyo ominto nero okokora ki nero okobentereba yane okorundia egento eke anire esukuru okumburia ebara mogwetera bono goseng'ai mogwetera okomotebia ogoika twetire ebara egere tokore ki omong'ina okorwa ororo ogoseka ogoteba inama ya gwantebirie nebi nebirengereri gwatebire lakini onyore ebara nkigekoro chigari chigwetora naye gwachire yaho yekebuyu naye gwachire ne yaho yekebuyu fast forward ono ngirega imba twajide sukuru nekebuyu lituko litangani tera bono igwe bono omong'ina agateba iga egento keroro niki yes sukuru tori gochi keita ekebuyu eki kuna karosie gari rende ngakina ndo ngania sukuru kebuyu eke tori gochi era sukuru aya bono tigenchereri kubwe ngao kamote bono nye gutakite gokoja igienjere ngao bono ekogire sukuru omong'ina gakana egento nakorete gotokanire yes njena njira ne tomanyete kura kamwana agasini niga bono mwigure gakande agasini niga nabo gokora ki nabo goitaba egekogera omanyete bona abore nse yaye tubwati kubwa nkarua kore egento nakorete ngategerera kana ategerera ngakira kono tibwati ogitana tibweni ono nte tubwatira abo eso omong'ina akanire gwakire iroro gwancho omorigereria twenderete gosangana Robert Bikundo Nyang'ao kana okorigereria nsa akonyo omwaka mana koranga nobwate story so interesting ndero naye nyorire ng'a paki kibuyunge kabachire yeche gokoira esukuru gwancho omorigereria aiga igotore asakoro kunga taboti gerime ya Kiabanyaru ni amatira sublocation Nyamira county umwaka Robert Bikundo Nyang'ao no tokoretera omugano bwoborema ase obogima ikirenga nagotebia kiomoruriga no gosemia abantu baitunga borema mbuli omoerio ikigerete Robert ekarobia sambete bigasinya tabwati magoro igarosti kebuyu egere achire esukuru irenere anyore semia very wonderful thought there mwanjo muri tokande break igari tokoira Robert ngo tokora no mugano bweke buyu kurwabo tumanye gocha mangana nde twereza go sinabwate people bale gari bakore ngo mwako unarese kana abwate people nabwata abana ayonsi igentokora no tokande break iga to basa gukune dayo to basa gukuna ekematero kero moti yao to basa gukuna kende yonsi nesti mango gosabera tegenda egero chiko ngo mugakoyo nabwata bamonto nabwate people nande ponega mbweko gwesuguma studio mutimo kujira gachinke Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurigereria bwa televishoni ya Ndizi TV bono nabukura ry'ubunchoria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza nabo igo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV obwansu bw'omugusi
omwancho omurigeria inyora ngago genderete kurigeria omurwi gobolema so bugima gwetera Ndizi TV obwaso gusanga no mwaka Robert Bikundo Nyang'au iyo bwato mugano very interesting mugano pakanje nyokore chinsemo no eni bire osatu kendo chenga mangano mugako yabwate ntoko yakora itukolimo mwara Robert. Yes. Bono wategereire unakibona wacha kwa ende school final. Mandenga ya kwa ende school. Bono mongiro mitonkani. Ekera nkania na ategereire. Kana aje na ategerera. Ani omwana oyo mitoko bwati nere na kuge. Kachire kanyori basani baje bakaire pairing. Wewe. Pairing yeri ga. Bono pairing yeye. Onyeretire otethire nga egenti kituraisa kukiunda. Nkego konya. Wewe. Nkego konye. Nkaruoro nkamoteje ngoma ya uzenge nkonye. Abo ni myaka irengo gwate Robert. Bone myaka ngoja kuingika niri. Ngona gutirere kwa wewe gutirere na ikire myaka eta angesi taiga. Okay. No mwana uyo minto na akakera kini na kugi. Okay. Bono tuzi mwana ngabona ligari. Bono ligari eri omwana uyo gutukiro oretire pairing. Nkamotebie ntona motetia tu kumanya gose pairing ne koreki. Na kolegasi. Ne nkonye. Bono tirango dotebie enduwe ane guru kwebanisi. Tirango dotebie banisi ara undege ntikara ara undege yake udire. Tujire ruchole ta majeli mokabire gatatu torango gusenge ngekonye. Okay. Mumuru uyu mitaga kerozi. Okay. Kuna kerozia. Akakiunda engenjo yaye kiagera nere ngwe kabali arenga mangana ndenga anga wanga bokabenda. Okay. Nabo konyora ako twata masakuga nyabarura anga sunyona akarosiri gari no akarosiri gari mu akamura kari kagachira roje akachira roje akareta maji akaikia maji mumba agande bire yenteke ko yenteke ne byambu yake burundu ekegero kimama natukania Agibuchire bacha otokuwe bacha tokore kitoko bugoroso okay gatogende. I like that. Ngatebyo mungira bono ndirungu ankane tiye kebuju egari atokira bone gari atokira kongire sukuru. Okay. Nero no nekani mungira gamburi ngakie gari jire como te diri gari ko ya le trabaje alingichire agateba wenyu gende sukuru bono so ogazake sukuru neri gari abo ogo te bolia mambe tokaimuka sukuru ntebine kiwa kuri sibetie sukuru bono neri gari gwachire sukuru mwana usumine neri gari bono karona ike sukuru sukuru aga omwalimu ore gosomia yarenge antiane omongira buge yanko. Okay, nyako mugerende. Bono omongira oyo ekera ndisibwe sukuru ga bakangarigania bagateba karibu omubuli nago ko bucho ward meet gosenga kimwanya bono oringa nere antiane nere bucho ward meet oringa nere antiane bono na manyete senduete na manyete kuja mone geko gero kwako yena tatu minto naba. Okay. Naba I see. Yes. Okay. Bono akangatendia agatebia bari mungaya omwana oyo noyo mwendo oyane kurukaria mubeke motigabere sukuru waiga. Okay. Yene njere yamo aligiri yo gukora no gwekonya. Okay. Ngabere sukuru abu nabona ariko liga ndasukumuderi ga ndaika gesieria anti yanondusie liga yoro mbeke kero kuju. Bono nteje wanafunzi bande ngakibare gukorolekero wachire liga ya school. Bono manyete litangani kabisa. Litangani kabisa umaete gote goika maiso na kubete sana. Gote no maete nga maisaro. No ni chendo lege ntoke ke digaria goika maiso nda kora. Ara menyo. Lakini ekero kia na kenalire. Bono naboke yeko banga ya beiri naro. Bono litangani abana nabo bandoche nkawegosa ekero baroche nkorusikwe ligari na tere kwekero igoro nabo babete ngabegosake bono kagendera gute na masomo ekanyorekana nga masomo ane mbuyande nande kanyorekana nga mbuya nyenderete ekiagero mwalimu agosomiga echinga kie chimuna tuagasomiwe omwalimu agoteba nga bono yaikire
ntagete mukorega kinga kichu twasomera ibanga ibanga bya karetu byo mungu emesa wate bunga ntagete mubeke ibanga bibire kitabauti kando kwanya no uri nanyo nonde na ibeka kando na fanta kando Coca-Cola kando na binde kono bone kama konyorekana nga bona masoma ya lidi no batimbu ya kuwaroleka nimbu yori bono yendera ngasoma karibu mwaka Nyaramba primary ngendera teneri gari bia no mungina gacha kamanyanga ri gari bia diabeire yengecho akaba bono akaba ukuri ramano kuri chiesera okulirenda bono nabako takota kalitu erusi kese ngecho orori lenga ne yengecho yakoledeki danda karolanga ibirengere bia ne bia yakoledeki byarenge bone gaikera igari bigasarika nakuliruma kono skuru wole Nyaramba ndete ngo chande semo ya kabiri ndete sende yentanga ni no watu mwana mutano mwanjo muligeria mwaka yo na etaga na ari goeta igango na okoli biashara bia nayo mwanjo muligeria mwana teri atambe mono naga kongo eta ige mbule ko ngaka gochia kapisa ncheraga tuli na mwane no mwaka ndoga Wilberforce yole ndizi TV kabuka ngombi ngomwa kona gikura bona ni ngota ko kwa chapa kumukumbuza tenga yoli alenze kitwade gochio arino mwako gwata mangana yegenje ko kundize TV ubwansu bwo magusio mwancho muligeria umuntu buli bokole ma asubo imikira ngitano wase ngo komanya nako ko kiani into station na mbeye mo onyendero obunango da bunabotamba kirobati onye nande bwo ndoro ororo abe ko boko igoro abarukera ndize TV nero ubwansu bwo magusi omwanchwa omuligeria bono Robert yes asinge chinsa eskuru Nyarambore turabika parking mangana yeri gari mono nkira sirika wigete Nyarambaga bono nakina gote ngumuka no bwate no mutambe ekiagera natakanyo nyochome gagotira lakini wona aroringa ngo tande sema yakabira ukatira bono Nyarambaga iga igona soma nasa yes umwaka yomo bono nalinda gete gutambuka ngende next class digasarika kone karoli asarika mbwati urtana tuwenda ngokora ubechere school ngoroka kire sukuru yes nande kampiti nyira neka andoti mukintimo kemuna nati mogete na kurumu cha kanoni konye ndi kolebe intimo gete na kuko timoka ngacha nkanyoru musamali umuya yo magesokia esukuru nere achagete samoya kiamo wake yes kuigula sakuru kukiamo wake I know the place very well esukuru nere achagete oro yaringe yabantu bali marete esukuru yega chako ekero ya chaka kanti yo yane na ndene rorete tamangana akatebanga esukuru yo mwana oyo esukuru ya tokire asa kwa kiamo gake no akogenda anyora masoma aye naenda abona seba kora bamenyete imi kumongina gachikoigugo nera gatwara oboto ekiata daro uchenjera na agenderete ninjera na bwato moyo akagenda akakora ki akaliye bintu bintu gutumika baka umuntu ubule tino anti ya sawa nero chieta kaboni nga ndabaletera umurema avurira naiga mumutabe bono umongira akaliye bintu ebyo nkagenda ororo kana agenda ororo nkagenda ngachakira standard 1 kera kuba kanya wakolire nasa onye gana akolire nasa yes lakini bono egento kiyaringi nkaga na chite nkabuta sana nkabuta bono ngaike miaka 10 koga na class 1 ndege ko miole wa mbwate miaka 10 no mundo monene sana ubwe okay bono nkarua abo nkagende sukuru elie tokaende sukuru elie wasore class 1 yabona nkagenda ngasoera class 1 yes ngatuanga masomo ane gutira ngo perform buya ngoba number 1 gutira bakanga tabukia
ngaika standard 6 buna naika standard 6 omusamali omuyakaja okabeera omutiyo kisemo kya sijui Mombasa wherever lakini nakabeera omutiyo bwoyereketengere iria lya sukuru akaja akantumire wheelchair nakakuru kuno mukwanega moyale omu wakocho tinkagire tigose moyale lakini familia yao mukwana igakarukirwe omu wako ukarukirwe obiero somboti obiero kuruketengere iria akaletele wheelchair kole class 6 akantumire wheelchair egento kiagera ontumire wheelchair magukuru no arweteketengere iria nande namanyete omugano uyu bwenkeyo yaituga akantumire wheelchair wheelchair antumira niye yokurundira amaboko yes akantumire wheelchair buna antumire wheelchair ye esukuru litoja asomera na ikire 6 yes nkaruororo ngaja tuna tuwabunga tugaja nkanyora mangana nadago tubwati kurumaeganga esukuru eria okororange amangana ndagera abeira makongu bono mukuratiga bakenga tieta kola digi tamanyire challenge ya mbere ya kongu bono egento nakorete nkatebye mu minto wheelchair mbamo yakira ekere wheelchair yakira iga wone nduwe yane no tuli kirasi ekemo njena chietaria yerenka motiga nyaramba ere nagendereta masomo lakini bono oigo togendereta gutire kirasi ase kirasi komo tuli kirasi nere bone kamaja kuikira kamana kuikira tuwatebi unga masomo tayo libona mangana akongira libona mangana akongira abono wachire ngatebi umuyiboli bono tindi kokoraki tindi ko bera isiko gaiganga pakanga mangana nche gotumirwa mangana kurwaria egere na ndeche kuira no ro ngo ndone school mwe bone wiri cheje togotumeka yangira mati nyaramba na ndingagendera ro tukagendera nendo gwiriane bansuguma lanchi bangikiaria nande lanchi bangirania nanyora lanchi nande twirana lakini bone genta bali mo bareta baya ekezi ekembakeroche ntogenda chinsa tochererire bali kuburia ekiagera chinsa ekitokogenda igomba roche mbaroche umosigo yo bunore lakini rende nonya yarenge gonkotema na arenge na nche sana ase chinsa kurenda chinsa bono tukasoma karibu mekinyebere iranyaramba ndene wheelchair nande ngatumirwa mangana ngarande skulu ya nande yabeire toza gonto abakogote nkagenda agaria yarenge tamu tiriande gatiga tuguji gukorera amatemu class 8 bona sigi tolo jinsi gisibono nakira nkasoma bono emetinye 3 nkagenda agari kuna nagenda aja nkagenda ngakora amatemu akungira 7 ngakora amatemu kaenda 7 bona abuguru waku ngasuguma ngakoreti ngakora kuruororo ekero nakura kuruororo turuki otwarenge sponsor ati miseni nero ya tu kane yale gotosomia miseni bone gacha erinde chora abantu bali bako chikugendera amasomo mutwe na bali bako chikugenda bone kosi endeka bono nkaruororo egento na korete nka ne watu walikuwa bona hagambara bakora chimoto abandi bande chikosi chisukune chinyinga narangerete yani wasmenje moye kosi bose kwandira namasomo se kiri cyandangeretie chisukunu kiri cyandangeretie egere ngendera amasomo mutwe secondary mutwe lakini bone kakora ki ekanyora ngati kunyarikana ekero yanyarekana ngati kunyarikana nkaruororo ngakora ki nka aba miseni bali bakacha bakatuikaransia ekero batuikaransia bakachora abantu bali bakogendera chikosi na bali
ndakugenderera masomo Okay. ikanyorekana miaka yanete kunganjira Tukaendelea masomo. minji kugenderera na masomo Okay. miaka yachire iguru Okay. bono nje bakaruoro bakansa ponsa bakantebia gento okora aye bono twagusaponsire aye bono okochore kosi okokora ndi ogochokora nkaruoro nkachore kosi yogo yareta wako semo yikuruto Okay. Kantatura kibego mwancho muri lekoro kundizi TV wansi mu gusi kusabo kwabira igoto noroche gabo igotore epara igensemo bona mayina lega yabana bakroche skuru chipigipigi ngo etachirabo chigari ngo etachire ono nawe alekana ngabona ukatubikore igo ekiagera rende ukatokoreri obwansu chinsemo chionsi ntobonyore para gati ntobonyora mapera igoro ntobonyora chifukado gati ndobwansu eganga yito no gogoseme gogokia na gokomanya ekiagera ekio na kitu abekirwa roro unandizi tito gotera masaya makuru waiga chinsemo chenyaramba taboti kyabanyarwanda ime matiro sub location nyamira county enkayo mugaka Robert Bikundo nyanga ongereto mugaka utwanche kora tole semende ya kabiri asomuga nojo ono ayo kachora leather work ngachore semo yikuruto aha bone karona jore semo yikuruto bakaruoro bakalinga ibone kwirende gutuka ngajie chikosi echi chigutuka bakake turuchi balinga abantu bamanyete bakatebo tokogenda kuchibogera mati okay abandi bagateba yaya bogere mati umuntu umugwana muno uyu umuroche emechando yaye nabigo chikomobere gasi ekerori bito tebe gose nko edale gusie steni achigoso egari nabego mobere gasi bakaruorolo bagateba tigebe kisi ekabakisi bakangira kisi nkagenda ororo nkakore gasi ya nororo ngasome gasi ya nororo bono muna genderete kuna kundinda iga okay bono kana kore gasi kana somere gasi eje ngakura matukari atakire ngakora ki ngaira naka okay ngaira naka bone karona iranireka ngakisabu na kingo kore inde gasi eje nyegendere igongo genda gokombo asigete ngaki nona mache ngokonga ngateba tiganda aranye temerange nanka mini wali kuna kurigerania abantu bagokora tokobana barago abantu people mean people okonyoma bono okonyoma okay bono ngira kina kigese mwanya bambe gatete ni manyete nga abategere baminto na bali bandigereretie mbatagete kumanyanga omuntu uyu kwano kurukuro bati nabwata abantu okay yes bono nkairana bono ngachake gasiane egere nkoreki egere gwegendereri kimaisha bone miche nyeje omanyete kugo chikosoka kurwe skuru injira nere bakukurinda egere ogende kugendereri ubulima bwawo tutambi tigamba ku Robert guys tole no kolegas muna tuika lanstiga ibintu evidence ibintu byo byegas ebintu byane byegas kapse muno oligeretie ebintu kena kigoro kwekabone ekoro kweskiving okay tinko bolinki okolerwa bono kurwa bumba lende na akire sabu lende mwate na kotevinga emission inkorweroro ya kubangana kyogosoka kurwa yese ngoko abalikende wa so kwa ba kubangana kyogosoka kurwe sukuru bono nkaruororo bakanga kisoro pe achitalinke ibyo nibyo cyakire yo gocha kuchakire gasi bakanga ram kebuyuli 5 bakanga ebintu metenere toko kachigutra tera bakanga ebintu bano yakwana ntayero chia so nirensa ngo bwatu bere chicha yetiga egutrasti tiganye rabariga ekiagera no era araongiga egutrasti wanjo murigereria rero batu mano very interesting akigakia wanjo ane mokonya mera do koro no mano bya dochisa chise ko era ki Robert yes do ko kero ke igoro pakana ndo to ensemo ya kabiri bono bakanga kire gento at least kiye koko oraki yo gas
ekero bang'apire egento gĩa kũgendereria egasi nkarua ororo egento nakorete nenche ngateba bono egento ebinto ebi bikorankonya ritang'ani enyomba bikorampĩkera ekiagera korwa ritang'ani enyomba twamenyete twamete esaiga eyemo esaiga eyemo muna abana bamu ngateba egento ekenene ngorakora gwetera ebinto ebi nakonyiwe enyomba nkorakora chisore eki egamweria nebira kabiri naetwe nkacha nkabionchora bono bikaba chibesa nkabionchora bikaba chibesa engende nakuwa kuokoni yani kusoma nkasonera abantu nkasonera abantu ebikoro kanyata kira kuborira swali niwe nakumiri sana ngokagwe bintu cyakere ugajoka oni nkacha nkakora di ukazake gasi nkagenda kiagera tuchise itubono kinga kichi namenyete ruchinse namenyete asigete ruchinse no twamenyete bono ngaja nkagamba n'umungi nagete nkageka nagamba n'umungi nagete nkamotebi gakitigana kobera gesona muaho gaiga esenye njiyo kokora yokuwerigeria abantu baito n'abayuma eteka bayigure ngano ngotagete gento kego gokonya nabo bakukutema bakuligereria nandi bakokonya nginje y'okuburia omumino yakanganjira nkabera gesona mwaye nkakorere gasi eyororo una nakorere gasi eyororo nkanyora n'abantu baminto bangegenire banjire konge gasi nabo bangete gasi nkabakorera kisoro kiri nkakorere gasi chikarosi kibeza una narosi kibeza nkaruororo egento nagete sabu nkagura amabati kero nagura amabati umungino mintaga nera kakesabu agantesa amabati nere nkakora nkagache nyumba kana agache nyumba bono ngatebe egento kiatiga irio manyete bono noko bintu kiatiga irio gioka noko nyumba kero nari nge sukuru na bwate umusani ono kono umusani oyo ngona goteba nitwarenge nga ayeka na tokora omunyaruka omunyaruka ayeka na tokomenyana ali malitenere yaya mbuyaya nero bwate bakaba kuri primary se ali spane kuri primary bakabonye igona rero lisasiri yaho nere lisasiri yane ninga mutageta sesho no ale onya tachire ninga mutageta sesho ndabo yangala bokuba morro bono nkaruo ngake sabu ngateba bono esekeye bono mundo tantebi nga nko baleta ngi bawo chakuria njengi ngoli nara nabuka Robert yes tete esolindo chegari ya sanzi kumyoka sobwango mono iko tuliganga nkwabwa tumusani esukuru omunyaruka yes it is interesting baligeri bana mona inche ndade kumanyanga naki umuise koyo abaina yare kinayengura akobori ndake ngaki umuise koyo akoreta gancho monto litangani olensepi utobwa no kugora ko moto kwimuka bakagenderera komo bakarera akorete gento kiye ari yega abantu nima etenga abisike bandemba mosekerere tagategwa mangana makoma ninche mu bori lakini asebono tutaracha sensemo yakado sensemo yakado jago cheke pindi yakabere iga no to guchakira siri sasiri iralia lianchiro omuntu akoreteki olemarete olense utali kwinyara for now Robert tutaracha guchango chande nsemo yakabere tujujakira gasi inyuomo ndengo myoki fast forward igobono gaiga igendo gukora bono ibikorote byo gusonaga ingene bikorote byo kankosona nande nabyo ntegemete na ekero nkubuka imanyete ngase nkogenda nase bikoroto byane nekero nkurara imanyete ngase natigera nasigete mambi gokukia nande nongokora nongochakira igobono egaiga igonkogenda nesibiti egere sibiti yane koreki enkonye aba egere family yane koreki enyore kendenyo ebeke boke mbe turangiri chikasta moto ngane second komiga otebi chikasta chiao nga ngiga buno ligana bakante ko tobya otokole alafu tuirane enseme toche enseme inde yakabiri
buria mono sana abamito aigase mboroche mberete aigase nkaransete ano egetuo kiane nkokorere gasi ne gasi yane nabatebirie ni hongo so ne bikoroto erinde narendere family yane iga abamito ni hongo basabanga ekero mubwate gasi yasarekire ose gasi ne linga bikoroto byachwerekire tagukira ne bikoroto inundetere gaiga nabonkoro cie bikoroto byaino erinde mo erinde bikoroto bibe sasawa nekero moko virusi aiga mwamanyana kirende moko virusia tocha korutana magena. I like that. Yes. Biyamona Robert aso wancha kwa na Ndizi TV na ende tuje sema ya kabere tuchakire gas twatigere eli sase ngutira tule ngora pako jotenga no bwata abana na ende challenges injiri chikwa eteire na ende mbokonye kikwanyori na kira takana ndokare gento kike konye for now acha tukolire go mancho murigeria kwa bere korigeretie omurore ma sobogi magwetera Ndizi TV twalenga senka yo mwaka Robert Bikundo Nyang'au asesemo ya Taboti ime ya Kiabanyarwanda amatira sub location Nyamira County omugaka obwato mugano ole very interesting ndate ko tebiga omwanchwa omurigeria engane ntwani asobole mali tukerigaria rero neringa kerema nkimanyete engane ntwani kerema